Hay, tangasa to itini i 35 a minanam to demak no kanatal hananay a kamok. Iraay to ko fa'elohay a ngangan itini i lalan no Licana hananay a ta'angay a picodadan. Itini i picodadan i, iraay to ko pangangan no pitilidan a loma' ato lalan. Nika caay ho ka adihay ko to pipangangan i, nikawrira, o pipangodo to itiyaay ho a laylay no finacadan saan. Cecay a kakeridan to sowal sa, 'aloman ko nai cowacowaay a tamdaw itini i picodadan, nai 'ayaw a 4 ko mihecaan i, misatapangay to kami mipalowad to finacadan a ngangan saan. Pakayni tona fa'elohay a ngangan i, polong ira ko 6 no sowal no finacadan. Ya ngangan i, saheto to ngangan no lengaw no lengos to siroma a finacadan saan. Nanay, o pingodo to na itini to sota' ato o laylay no finacadan saan. Lipah ko kakeridan no itiniay a ta'angayay a picodadan. Ona fangcalay a demak konian saan. Hay, maparekay to ko pipaini to anini a kamok, ci Ilong Moto kako.